kemur. Emilia! Vel! Kemur, gott spil, Blikar, vel gert!
spilað. Það kemur. Blikar áfram! Blikar hreyfingu. Vel gert. Áfram Blikar! Ja, vel spilað! Blikar! Eitthvað fyrir aftan, fyrir aftan. Áfram Blikar! Áttu ekki þessu húi? Frábært spil þeirra Blik. Vel gert. Þetta var alveg bara... Áfram Blikar! Og Blikar áfram. Hjálpa. Hjálpa. Farðu, passa fyrir landstöðuna. Yngri.
það má ekki vera mikið með fyrirmyndi. Já, það er bara... Já, það er leikur. Já, það er mjög grátt. Já, vel gert. Gott spil, Blikar, vel gert. Og svo skutt. Mörg!
Passar afstöðu, Breiðablik. Tími. Rástad. Góð vinstra megin, koma! Tala saman, Breiðablik. Já, Björn, vel gert. Áfram! Áfram Breiðablik! Blikar! Tóti. Vel gert. Over, koma! Losa boltan! Erum að það? Lengra. Akimur. Tala saman. Kemur. Áfram Blikar! Pressa Victoria.
到的。好，出来，还有，好的，拿去。还有没得够了？跟我说。
Ég hata það.
Þessari útsendingu að ljúka núna. Síðustu 2 leikjunum sem áttu að spila í dag hefur verið frestað vegna veðurs. Þannig að bein útsending hefst aftur í fyrramálið klukkan 9, klukkutíma áður en áætlað var. Og þannig að þessi 2 síðustu leikir sem áttu að vera núna klukkan 5 og 6 verða klukkan 9 og 10 í fyrramálið og allir aðri leikir færast aftur 1 klukkustund. Takk fyrir samverun í dag.